Lirise yangla, chünye tashila, aziba tsü hi lile atrere yola. Tsüko ihnü abi te yu khürü tsingdhingere. Acha ama, nü kang khütoi shi thsanung? Surocho kang 97 kureba thünye tiyale. Acha, tsü khüdu chonung thsaro mah do. Tsü mah nü müwajüng. Kangla, ihsa Lirise yang hi thricho kang khütoi shile thsanung? Ihsa Lirise yang thriba tsü, Chongdo yang yonga puyong konü amung thriba la lile. Hütsülanü turonü, ihsa ade zongde puyong ko tsiba, izong la zibo besi ngiyacho. Hütsü yingcha jara mari yune ko, hütsü yingcha arüh pha müdongba iba yang tsü thriche ko chochire. Wo besi ngiba tsü tsingkang la mah, October, November la? October cho thsanung thsai. Acha, kang tsü? Kang tsiba kure mahkhang kure, hita linung thsai bilamre. Oh. Yang thriba. Acha, kang tsi anyi akya mübi? Tsi anyi mübi. Acha, kang, nü dikeh roba zade, yangdong lithro la, tutu la dikehcho? I kure tsü yumüzirü thsacho, tanye, khode ihsa lithro kang 1942 la tsü ihsa lithro dikehcho, hitade. Ihsa lithro dikeh ke tsü, yutsirü lile lile ba kihsa cho tsü ihnü khüta mürunü, nyicho, ko ihsa, izadenü, aurünü kih tsingcho tsü, nyichehba, ade chose. Abi pastor in charge choyade, abinü, khüde khüde wünye itsü kihsa sünü chi wüli rolicho. Acha. Tutu la dikeh rocho nü? Hütsükonü i dikeh roba tsü, i master nguchinyesü, teacher nguchinyesü, itsü lithro la sü deacon sü, kang adrong nguchiko, choir master nguchiko, home evangelist nguchiko. Alümchonü, deacon tsü kang müjüba thünye hita ihsa yangla dümaba yangla rosü, apalang min nguchiko. Hütsü khangla, choir master sü, ihsa yangla dümaba yangbilang min nguchiko, kang thüre thünye hita nguchiko. Ko yangla adesü, home evangelist nguchi ocho tsü kang müya, hita hinü nguchirocho. Ya, lithro la abi khütang khakhucho dikehko, hütsünü, ihrü yangla, hiba turide tsü, yang ata au, lithro ata au ko tsüre, chünye tashila, abi tsü yanglide, ashibülung sü lede rore, khi wakhala, toni sofa, khai liro, hütsürila, aikya, aikya, mülichiba tsü, abinü mülichi rore, tsingyuba sü, abinü tsingyure, ade tashi, anü tsü, aha, apüm shita lile, hütsünü, Bible la, yuje chorü, kutsap linung, yuje chorü, tha anyanü athukangba tsü, yuje chorü nengdang jiye ko yoba tsü nü thsanung. Tsuzarü shümtsurü shi Tsingrangba nü müwajüng. Adesü, ihnü ya yu khüdu lake yongire. Ade ihsa student union. Itsü mümüdhenyesü. Dikehbai. Student conference nü palu union dikehcho tsü ihrünü. Police kangpra, POC kangpra lide. Itsü secretary thsanü, ihrü hiba union tsüsü, ihsa secretary clerk thsanü, hiba secretary thsanü ihrü dikehcho. Hütsü khangla, lirode, suro bamdi tsüsü müsuchehnü, müchirocho tsü, hütsüla tsüsü, 1975 kang tsü, secretary thsanü nguchiroba, chünye tashi ya, committee apüm la, treasurer thsadanü, roda akang, hiba, bekhyah chilile. Tsingrangba nü müwajüng.